Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mawa uno muli ndine Arthur Chokoto. Poyamba nayu mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wadzudzula atsogoleri a chipani chotsutsa chomwe kuti anapereka ndalama kwa achinyamata kuti agende mdipiti wa galimoto zake. Dziko la Malawi likuyembekezeka kukweza ntchito za malonda ndi maiko ena potsatira ndondomeko zofuna kuyamba kudalira njanji yochoka ku Nakala. Ndipo bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC layamika uthenga omwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anapereka ku mtundu wa Malawi okhudza momwe zinthu zikuyendera mdziko muno. Takondwa pokhala nafe. Tiyambe ndi nkhani yoti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wadzudzula atsogoleri a chipani chotsutsa omwe akuti anapereka ndalama kwa achinyamata kuti agende mdipiti wa galimoto zake atamva kuti Dr. Michael Usi akagawa ufa kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mtownship ya Ndirande. Dr. Usi adzudzula mchitidwewu pamene amagawa ufa kwa anthuwa mtawuni. Blessings Chilauka wadza ndi zambiri mulipotire. Polankhula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anati akuluakulu ena achipani chotsutsa anagawira ndalama achinyamata kuti asokoneze ntchito yogawa ufa kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mtawuni ya Ndirande. Ngakhale izi zinali chomwechi sizinalepheretse Dr. Michael Usi omwe anapitirirabe nkukagawa ufa kwa anthuwa. Sande napita ku church ku Ndirande ku sepe. Potuluka napeza kuti panja pali anthu. Nkumati ifeyo tili njala mudikere chakudya nava chisoni nauza kuti ndibwera. Ndiye wina kumva kuti ndipitako ndikutenga ndalama kwa chipani china chake nsachichule pano. Ndikupereka ndalama kwa anyamata amene mwaona ima koko. Mugende ndalama magalimoto yakabwera kunoko. Mugende asabwere kunoko. Ndiye nditamva na kuti ulibe mdziko muno malo amene ine olo munthu inalisa sangapite. Munthu wina aliyense angatipita kuti kulikonse Malawi muno. Palibe munthu amene ali ndi ufulu kapena mphamvu zoti kuno sungabwere pokapokapo muli nyumba mwake. Ndiye ndanena kuti ine ndipita kudapota nyamata onse wa mauzidwa aja anabwera kuno tibona ife sipanga zopusa zoyani tabwera kunoko kuti azimayi athu alandire chakudya azipita. Ndiye anyamata amene mukwaona koko ndiye khalidwe limene ndiloyipa lisapitirire iya. Dr. Usi apempha achinyamata kuti asalole kugwiritsidwa ntchito za upandu ndi atsogolera ndale koma m'malo mwake achilimike pa ntchito zotukula madera awo. Iwo ati chipani chilichonse ndi chololedwa kuchititsa msonkhano m'malo ena aliwonse mdziko muno. Amalawi asalole wina wake wa chipani olosapanda chipani kuti abwere aziti awasabwere kuno. Uno ndi Malawi aliyense apite pena paliponse. Palibe kukanzana kuti wasapite ukuku. Chondisekesanso ndicho ndafisa chisoni chona kuti amene manenayo andi galimoto onenepa okhuta mkazi wake anake onse akudya bwino akulephera kugula chimanga akulephera kugula ufa kupereka kwa anthu koma kuima akabwera omwe agende pomwe ndikupitisa chakudya. Chimene akuyang'ana akufuna kunena kuti ayambane ndi boma nanga si andigenda ndiye kuti apolisiwo apanga open fire. Wina mna mchola mwendo aziti umaona boma lichola mwendo pakale nkhani yoti ayambane ndi boma. That no. Ife zimene zonse mungati kankhire kumene koko. Naso Nisani ndi mmodzi wa achinyamata aku Ndirande. Iye wathokoza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu kamba kathandizo ndipo watsindika kuti achinyamata mderali salola kugwiritsidwa ntchito za upandu ndi anthu andale. Ine monga mmodzi wa achinyamata kuno Ndirande khalidwe limene ife silingaulandire yayi. Pachine mukuonera muzi Ndirande muli njala yayikulu kwambiri. Limene mukuona achinyamata osabwera kuzakhalika sabata kuti aliyense alandire chimene alikonzera vice president athu. Kuchoka pano lazima tonse ndani malosi alandire monga chomwe chabwera bana president kuthandiza wina aliyense. Sasangaso munthu achipani chanji kapena chipani chanji angogawa wina aliyense. Ndefa achinyamata kuno Ndirande abweza ntchito imene silingalole ndipo sizingatheke kulandira ndalama zomwe zimene abwesa president aligawase lathu lino. Dr. Michael Usi akhala akupereka thandizo losiyanasiyana monga ufa, fetereza ndi zina zambiri kwa anthu ovutika m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Blessings Chilauka, MBC Ndirande.
Dziko la Malawi likuyembekezeka kukweza ntchito za malonda ndi maiko ena potsatira ndondomeko zofuna kuyamba kudalira njanji yochoka ku Nakala. Kwa nthawi yayitali dziko lino lakhala likudalira ndi kutumiza katundu kudzera m'misewu, njira yomwe akuti yakhala ikuphinja anthu kamba kuti katundu amakhala okwera mitengo. Mmodzi mwa akuluakulu ku Malawi Revenue Authority, Cornelius Kakwesa, wati dziko la Malawi lipindula kwambiri katundu ochuluka akayamba kudzera ku Nakala, kamba kuti njanji ndiyotsika mtengo poyerekeza ndi katundu oyenda pa msewu. Zambiri mulipotini. Cholinga cha ndondomeko ya Southern Africa Trade Connectivity Project yomwe ikuthandizidwa ndi bungwe la World Bank nkuonetsetsa kuti ntchito za malonda zipita patsogolo m'maiko a Malawi, Zambia komanso Mozambique kudzera ku Nakala. Ichi nchifukwa chake maiko atatu a Zambia, Malawi komanso Mozambique akukumana ku Lilongwe kuti apeze mfundo zomwe zingalimbikitse malonda pakati pa maikowa. Mmodzi mwa akuluakulu ku MRA, Cornelius Kakwesa, wapempha akatakwe pa mkumanowu kuti ayike chidwi chachikulu pamomwe angathanirane ndi mavuto omwe ochita malonda akumana nawo. Ndiye munthu azitha kudziwa kangonyamuka kwina kulikonse kumenali azidziwa kuti ine ndikadutsa pa Mozambiki, ku Mozambiki izi ndi zimene zikafunike, ndikamapita ku Malawi izi ndi zimene zikafunike. Choncho anthu sazikhalitsa pa boda ndiponso sazipanga spendi ndalama zambiri pa boda chifukwa choti azikhala kuti akonzekeratu kudziwa zimene zikufunika kupangidwa. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe lotolera misonkho ku Mozambique, Osvaldo Correa, wati dziko lawo ndilokonzeka kugwira ntchito ndi dziko la Malawi poonetsetsa kuti ndondomeko yolimbikitsa malondayi yabala zipatso. Ndipo Madzuwa Malawi, yemwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ku Zambia Revenue Authority, wati kulimbikitsa luso la makono mzipata za maikowa ndi nsanamira yokhayo yomwe ndiyofunikira kuti ntchito za malonda zipite patsogolo. Komiti yayikulu yonika ntchito za misonkho mzipata za dziko lino ndi maiko ena ikumana ku Lilongwe kuti iunike ena mwa mavuto omwe anthu ochita malonda akukumana nawo pogwira ntchito yawo tsiku ndi tsiku ngati njira imodzi yolimbikitsa malonda pakati pa maiko a Malawi, Zambia komanso Mozambique. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nyumba ya Malamulo yayamba kuthira ndemanga pa zomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anayankhula m'Nyumba ya Malamulo zokhudza momwe zinthu zilili m'dziko muno. Yemwe anayambitsa zokambirana zilolemba masana ndi phungu wa dera pakati m'boma la Nchewu, Albert Mbawala, ndipo anati Dr. Chakwera anapereka zitukuko zomwe achita kwa zaka zinayi maboma onse ngati njira imodzi yoonetsa kuti alibe tsankho pogawa zitukuko. Padakali pano mtsogoleri wotsutsa mnyumbayi a George Chaponda ati zomwe anayankhula mnyumbayi ya Chakwera zinali ndale chabe. Zambiri mripotili. Mbawala ati president wa dziko lino Dr. Chakwera anapereka chithunzithunzi cha mmene zitukuko zikuyendera maboma onse kuonetsa kuti akugawa chitukuko mosakondera. Apa Mbawala anapempha aphungu kuti aonetsetse kuti zomwe ayike mu dongosolo la chuma cha chaka chino ndi chaka chamawa ndi zomwe mtsogoleri wa dziko lino akufuna kuti miyoyo ya Malawi ithe kutukuka. Anakamba zambiri zimene achita monga iwo president kuyambira 2020 mmene adasankha Malawi kukhala pa mpando wa president. Adalankhulira kuchitipa mpaka na kusanje mphotera kuota mchinji zimene achita m'magawo osiyanasiyana. Ndi malankhula kuti umene ndi utsogoleri chifukwa akupanga ripoti kwa Malawi amene ali mabwana awo amene adayika pa mpando kuti ine mpandika pa mpando 4 years imene ndapangaruza kuti ndamanga ma school block, ndamanga health center, ndapanga za irrigation. Poyikirapo ndemanga pa zomwe anayankhula mtsogoleri wa dziko lino, mtsogoleri wa aphungu ambali yotsutsa boma nyumbayi a George Chaponda ati akuona kuti mtsogoleri wa dziko lino sanawauze anthu njira zomwe akugwiritsa ntchito kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Nayembekeza kuti atiuza mmene ayendesera bomali chaka chimene zaka 4 zapitazi. Osanena kuti ndachita ichi koma kutenga fundo zeni zimene zokhuza Malawi. Chipani cha UDF nacho chinathirirapo ndemanga pa zomwe mtsogoleri wa dziko lino anayankhula, ndipo phungu wa dera la Somba Ntonya Anedi Poya ndiwo anayankhulira chipanichi. Mene zateremu ndiye kuti aphunguwa apitiriza kuthirira ndemanga pa mawu a mtsogoleri wa dziko lino lachiwiri lino zomwe akambirane kwa sabata ziwiri. Austin Fukula, MBC, Lilongwe.
Padakali pano mtsogoleri mnyumbani Richard Chimwendo Banda ati ndizodabwitsa kuona kuti atsogoleri a zipani zotsutsa akupereka maganizo omwe cholinga chake ndikufotokoza zofuna zawo pandale poganizira kuti dziko lino likupita kuchisankho mwezi wa Septemba. Chimwendo Banda akufotokoza. Kumaiko anzathu tikati chipani chotsutsa kapena atsogoleri otsutsa boma ndiye kuti amati akabwera apa amatenga zimene mtsogoleri wayankhula iwo tsopano kunena kuti munakatere adziyankhulako zimene akuna kuti sizikuyenda kapena adzipereka kunjira zina zothandizira boma. Tsono mukamvera speech yawo zimene ayankhula palibe olo chimodzi chimene ayankhula mudakatere chimene changotsala ndikunyoza ndikutukwana ndikuwauza amalawi kuti iwo alowa mboma 2025 kumene kuli kudzinamiza kwambiri maloto achumba enieni. Nkhani yayikulu njotena kuti akutenga chilichonse pandale. Mundu iwowa anayenda dziko lonse nkumanena kuti palibe chimene chachitika mdziko achakwera akukondera chigawo chimodzi ndachakwera nanena kuti ulendo uno ndi aonetsera amalawi amene adativotera kuti chuma cha dziko tikuchigawa mofanana pena paliponse kulikonse tuchitako chitukuko. Ndanatenga nthawi kufotokozera boma ndi boma kuti uku tuchita zakuti ndi zimenezo zimene iwowa akuona tsopano kuti bodza lathu lija tsopano aligwira ndi angopeza tiwiri titatu tofoka mmenemo nkutibweretsa ngati kuti zimenezo ndizochitika zenizeni. Midziku kumabomako kuchitika chitukuko chokhazikika mu mbiri ya dziko la Malawi. Bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC layamikira uthenga omwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anapereka ku mtundu wa Malawi okudza momwe zikuyendera mdziko muno potsegulira msonkhano wa phungu okambirana ndondomeko ya chuma ya 2025-2026. Malinga ndi wapampando wa bungweli a Robert Mkwezalamba, uthengawo ukufotokoza zitukuko zosiyanasiyana m'maboma mdziko lino kusiyana ndi momwe zakhala zikukhalira mzaka zambuyomu. Mkwezalamba ati ngakhale anthu ena akudandaula pa zitukuko zina zomwe anazitchula, uthenga wa mtsogoleri wa dziko linoyu uthandizira anthuwa kuti auze boma kuti lichilimike kumalizitsa zitukuko zina pomwenso akutha kuona zina zochuluka zomwe boma lachita kale. Mkwezalamba akufotokoza. Wazo ndizomveka chifukwa zina zochokera kwa anthu amene ali kudera kumeneko. Ndeni nkhani yonena kuti ife tayilandiranso kukhumudwa kunena kuti si tikukhulupirira cholinga cha president kuti amafuna kupereka information yolakwika. Koma ndi zinthu zimene timakhala tikupanga ife tomwe ngati Amalawi kunena kuti mtsogoleri wathu amafuna aziyenda zikaona information imene ikuchitika. Ifenso amabungwe timapanga kalondolondo kaonera ntchito zimene boma likuchita. Koma nthawi zambiri mwina timadandaula president mukuyenda kwambiri mwakuti koma kuti muone cholinga chawo chimakhala chonena kuti pamene akupereka information kwa Malawi azikhala ali ndi umboni onena kuti information idi ndiyoona. Koma apa anadalira anthu a district kapena maboma amene kwachitika zinthu zimenezi. Tandipaseni kuti kodi kwakuti tapanga chani. Ndiye kwambiri silinganene kuti mwina kaya president amanamiza dziko nkhani izi zikuchitika kuno ku MBC tiyendionetso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wadzudzula atsogoleri a chipani chotsutsa chomwe kuti anapereka ndalama kwa achinyamata kuti agende mdipiti wa galimoto zake. Dziko la Malawi likuyembekezeka kukweza ntchito za malonda ndi maiko ena potsatira ndondomeko zofuna kuyamba kudalira njanji yochoka kunakala. Ndipo bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC layamika uthenga omwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anapereka ku mtundu wa Malawi okudza momwe zinthu zikuyendera mdziko muno. Tipitireni nkhani zathu gawo lachiwiri tsopano. Mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP Richard Chimwendo Banda wapempha anthu mdziko muno kuti apitirize kukhala pambuyo pa President Dr. Lazarus Chakwera ponena kuti ali ndi masomphenya akulu okweza dziko la Malawi pa chitukuko. Chimwendo Banda amayankhula pa bwalo la skulu ya primary ya Nema kwa Senior Chief Makanjira m'boma la Salima. Mwazina Chimwendo Banda
apempha azipani zotsutsa mdziko muno kuti apewe kufalitsa nkhani zabodza zokhudza boma la Dr. Lazarus Chakwera yemwe anati akuonesetsa kuti akugwira ntchito yokweza miyoyo ya Malawi. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Mfumu yaikulu Makanjira m'boma la Salima Achimwendo Banda ati President Chakwera apitiriza kupereka zitukuko zosiyanasiyana mosaganizira chigawo chomwe anthu akuchokera. Iwo anati nzomvetsa chisoni kuti anthu ena akulephera kuona zitukuko zomwe boma lachita pokweza miyoyo ya Malawi mdziko muno. Mwazina Achimwendo Banda atsimikizira anthu a boma la Salima kuti boma lipitiriza zitukuko zosiyanasiyana poonetsa kuti anthu a bomali akupindula zitukukozi kuphatikizapo kumanga zipatala komanso misewu yapamwamba. Achimwendo Banda apempha Malawi kuti apereke mwayi wina kwa Dr. Lazarus Chakwera olamulira dziko lino kuti chitukuko chipite patsogolo. Izi zikutsimikiza zimene Chakwera akupanga dziko lonse la Malawi. Ndipo nimaperapo mphongo kuna kuti sikunokokha ni malo ambiri. Ndinakambaponso zina zimene anayankhula mawu akulu State of the Nation Address. Pali zambiri zimene Chakwera akuchita. Ndipo nanena kuti alipo wena amene ntchito wawo ngofuna kunyoza apezapo vuto limodzi limene akuona ngati lingafufute ntchito zonse zabwino zimene Chakwera achita. Ndinapereka zitsanzo za nyumba zimene Chakwera amanga dziko lino la Malawi. Mukapita ku Luceza Chakwera amanga nyumba, akumanga bezina akupitirira. Mukapita ku Mount Pleasant ku Blantyre, mukapita ku Bangwe, mukapita ku Chiri, mukapita ku Chikwawa, mukapita Blantyre, mukapita mwina ku Kalonga, mukapita kwa Chinsapo, madera ambiri amene Chakwera akumanga nyumba zimenezi. Ndechifukwa chakuti kwina kunapezeka nyumba zimene zinalembedwa ngati zamalizidwa pamene nyumbazo sizinayambidwe, koma zonse zifunikira kuti contractor akamange zayikidwa m'malo mwake. Ena asatengerepo mwayi nkumaphika bodza. Nduna za umoyo yakhumbitsa Kandula Chiponda omwe nawo walandira chipatala cha Nema komanso Pemba kuchokera ku nduna za maboma ang'ono omwe aona za ndalama zakuthumba la JESID ku makonsolo. Ati boma lipitiriza kuonetsa kuti anthu akukhala mwayi opeza thandizo la chipatala kufupi. Iwo anati unduna wawo uonetsa kuti kuthandiza anthu a mdziko muno kudzera njira zosiyanasiyana za umoyo. Pezawo zowala nkopezawo zokondwa chokondwera ndi chipatala chimene tatsegula lero chimene chipatala cha Nema. Chipatala chimenechi chinamangidwa ndi ndalama zija zodzera ku local government za JESID. Ataona kuti kunoko kuli vuto chifukwa kuno chipatala chapafupi ndi kuno chili kwakhombeza kumeneko ndekuti umayenda pafupifupi makilomita 20 sonza kuti ndikutali ndi zimenezi azimayi athu amavutika makapaka akhala oyembekezera, azimayi nanga magogo amavutika, ana amene amavutika kuti apeze chithandizo china chilichonse akadwala. Chifukwa chake lero aliyense ndiwokondwa, lero aliyense athokoza President Chakwera chifukwa cha masomphenya awo. Phungu wadera kumpoto ku Zambwe m'boma la Salima a Enoki Phale ayamika President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera chifukwa choganizira kwambiri College ya Word Alive yalimbikitsa ntchito yophunzitsa za Chikhristu kuphatikizapo kupereka maphunziro atsogoleri bwino ndi cholinga chokuti dziko lino likhale ndi atsogoleri omwe angamatumikire bwino kwenikweni pa zofuna za anthu. Mkulu wa college Reverend Dr. Zaki Kawalala amayankhula pamene mpingowu umapereka zikalata kwa anthu omwe achita bwino pa maphunziro awo. Tindi zambiri mu ripoti ili. State on certificate in ministry, Kenneth Tainos. Polankhula pamwambo opereka masatifiketi, diploma ndi madigiri, Dr. Kawalala ati dziko la Malawi likufunika atsogoleri kuti aphunzire bwino lomwe momwe angatukulire anthu awo magawo osiyanasiyana kuti dziko lino lipite patsogolo. Iwo ati pachifukwachi Word Alive College yachilimika pophunzitsa anthu utsogoleri wabwino womangika pa mfundo zinamalenga zomwe zimalimbikitsa kudzipereka kwathunthu potumikira wanthu. Kusula atsogoleri otumikira anthu chifukwa ukakhala mtsogoleri otumikira anthu umakhala kapolo wa anthu. Sumaona zofuna zako namba 1, umayika zofuna za wanthu kutumikira aja ngati zoyamirira zako za iwe mpambali chabe. Chifukwa Yehova akamadzutsa atsogoleri kaya ndi muchalichi kaya ndi mudziko
samadzutsira kuti iwo akakwaniritse zosowa zawo. Chimene Yehova amayikira utsogoleri nchifukwa cha anthu amene Yehova amayikapo mtima wake. Yehova amayika mtima wake kwambiri pa anthu ovutika, pa anthu osauka, anthu amene sali opeza bwino, ndi pamene Yehova amayikapo mtima wake namba 1. Tikamanena kuti tifuna kusula atsogoleri otumikira anthu nchifukwa chakuti ku Malawi kuno ambiri ndife anthu ovutika, ambiri akutunthuzika, ndipo pofunika mtsogoleri oti asakayang'ane mimba yake, asakayang'ane chuma choti akufuna iyeyo, koma akayang'ane chimene anthu chikhoza kuwathandiza Malawi. Mwambowu unali wachikhumi chikhazikitsireni Weda Life Bible College kuti isule ophunzira mu njira zosiyanasiyana kuphatikizapo pa maphunziro a Ukhristu. Ndipo mmodzi wa ophunzira m'busa Tawera Masiku wati tsopano ali ndi upangiri wabwino wotumikira anthu mwaukadaulo. Mulungu anatipanga aliyense kuti tikhale wotumikira nzake. Bible limatiusa kuna kuti ife tidzimonda nzathu kuti timutumikire kwambiri kuposa kuti titumikire ife tokha. And example yathu ndi Ambuye wathu Yesu Khristu amene anabwera kudzatumikira. Ndiye kutumikira kofunikira kwambiri. Ndiye Bible College imatipangitsa ifeyo kuti tikhale anthu otumikira. Ukakhala munthu wotumikira sikuti malamula iweyo umatumikira udziona enawo kuti ngofunikira kwambiri kuposa. Koma kutumikira mene mujaba ukatumikira ndi mawu a Mulungu tanditsana. Mawu a Mulungu ngofunikira. Dziko linapangidwa chifukwa cha mawu a Mulungu. Anthu tinapangidwa chifukwa cha mawu a Mulungu. Ndiye kotero kuti tikamapita ndi mawu a Mulungu kati tumikira timakhala tikubweretsa umulungu uja pamalo pamene tili. Pabanja pathu paja tibweretsa umulungu wathu kuchokera kutumikira. Ku mipingo kwathu, kandi kuntchito kuzichito kwathu, kandi kumadera kwathu, kandi kumene tikuyokera, kandi even zandali ndikabweretsa utumiki uja ndaulandira kuchokera kwa mawu a Mulungu amene amapanga zonse zimene utumiki udzakhala wabwino ndipo Malawi sadzakhala Weda Life Bible College imapereka maphunziro a certificate, diploma komanso degree, ndipo pali chiganizo chozayambitsanso maphunziro a masters ndi doctorate. College iyi ili pa ubale ndi timu ya Impact International University ndipo ndilovomerezeka ndi bungwe la International Board of Higher Learning Institutions la ku United States. Bungwe la Malawi Bureau of Standards latseka sitolo ya Rube Enterprise ku bwalo la Njovu ku Lilongwe yomwe imagulitsa katundu osiyanasiyana. Malinga ndi mneneri wa bungweli a Monica Khombe, sitoloyo sikutsatira ndondomeko za kasungidwe ka katundu. Mwazina mu sitoloyo mapezeka zakudya atazisunga pansi komanso atazika pamodzi ndi katundu monga zometera ndevu, mafuta odzola ndi zina zosiyanasiyana. Bungweli lati lidzayenderanso sitoloyo akayikonza kapena akatetsa mavuto, ndipo bungwe lilamula kuti asagulitsenso chilichonse kufikira atatero. Ngati bungwe la Malawi Bureau of Standards nthawi yomwe timayang'anira m'mashopu kunoku ku Lilongwe, kwambiri tapeza kuti mashopu ambiri satsatira ndondomeko za ukhondo makamaka pakasungidwa pa katundu. Taonapo ndithu mashopu angapo kuti akuphatikiza zakudya ndi katundu yemwe asali zakudya, ena kusungira ndithu zinyama ting'ono amphaka mmenemo zomwe zosaloledwa pa malamulo a ukhondo, pa mlingo wa ukhondo yemwe timati Malawi Standard 21 samalola zinthu ngati zimenezo kuti zizichitika malo momwe musungidwa chakudya. Nde atsekedwawa tidikira iwowo akonze, akakonza amatitana ndikuti fa Malawi Bureau of Standards tibweranso tidzayang'anira kuona kuti akonza adi, ngati akonza adi ndikuti timatsegulira, komano kutseka kunkudika ndithu kuti iwowo akonze. Kodi mmangolota kuti pano tiyendereko tikayendere uku kapena zimakhala motani? Timakhala ndi ndondomeko yomwe tinapanga pa Malawi Bureau of Standards, mwina pa miyezi itatu, mwina pa mwezi, koma penanso timakhala kuti anthu angoditsina kuti pitani kwakuti mukayendere, komanso mmene tachimverera ine yakefe mugwirizana ndi programu yathu. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake.
wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wadzudzula atsogoleri a chipani chotsutsa kuti agende mdipiti wa galimoto zake. Dziko la Malawi likuyembekezeka kukweza ntchito za malonda ndi mayiko ena potsatira ndondomeko zofuna kuyamba kudalira njanji yochoka ku Nakala. Ndipo bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC layamika uthenga omwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anapereka ku mtundu wa Malawi okhudza momwe zinthu zikuyendera mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Arthur Chokoto. Mwakoma nonse.